Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес Республика апны йынхауа абашта ахчагӏвчва Къральгӏва фонд афилиал йапшым айбащраква йрылаз аветеранква цхърагӏара дыдрайцӏитӏ. Кавказла зыхьдз бергьльу ашвахӏвагӏв, амузыкант Агача Эльдар йызгӏваду бзазаща сабапрата йамалу тшрыцагӏвишитӏ Черкесск йжвисхауа апхьарта асабиква. Хӏспортсмен шӏа Кӏьыщмахва Ясмина Ростов апны йакӏвшаз джиу-джитсула Европа йхътӏу атурнир апны апхъагылара гӏатылгатӏ. Къарча-Черкес акыт млыкв рхӏара тшауцӏнарыхра апны ауаса рхӏара анархара хъадаква йрыуапӏ. Хӏреспублика апынгьи ари анархара тшауцӏназырхуа ащакви ашвапхакви щардапӏ. Ауатгьи Россияла рахӏа йдуу «Домотек» компанияква ргвып азавод агӏахътӏра лшарата йырчпатӏ. Асквш 2022-гӏан Россияла рахӏа йдуу «Домотек» компания уаса жьлыцква зчпауа завод гӏахъыртӏытӏ. Ауыхварынхараква Черкесск «Кавказ мясо» апны йакӏвдыршун. Лагъь Кавказ федерал округла ажьлыцква рчпарала апроект апкъ йтата йакӏвдыршаз амодернизацияла йгӏадыршӏыцӏыз анхагакви ужвгӏанчӏви технологияква ргӏарысабапри азавод алшараква швабыжта йдрымчтӏ. Пойдем сейчас в цех упаковки, там мы увидим вакуумное оборудование, которое позволяет производить упаковку практически любого размера готового продукта. Азавод апны апсахра дуква йыншаз анхаратыпква йрылархӏара лшарата йачпатӏ. Ари азавод сквшыкӏ апны жьыта тонн 1025 пшцӏнащтитӏ. Апроектла сахӏаткӏла уасата 300 рзанаргӏалуата йазцуштӏ, йа тонн 42 кьазукӏ йпшцӏырщтуата. Аинвестициякви апсахракви 3 миллиардкӏ айхӏа рыквыцӏтӏ. Акомпания рахӏа гватра ду азалнахитӏ асанитар шварагӏварадари ажьлыцква рнадзари. Уахьчӏва лара йзигӏу жьлыцта, жьлага йгӏалхта, консервата 200 айхӏа гӏацӏырщтитӏ. Ауат зымгӏва Россияла йахъазымкӏва щарда зджьара йпшцӏырщтитӏ. Йара ахъата чвтквангьи амапӏ, хӏреспублика абзазагӏвчва рыхъазла ауи швабыжта йбзипӏ. Свежее мясо, которое есть на любой выбор, можно сказать. Цены достаточно приемлемые, все чисто, аккуратно. Аинвесторква Къарча-Черкес ахъата чӏвыуаса рхӏарала амлыкв рхӏараква рцынхара гватра ду азалырхитӏ. Ауи ахъазлагьи арегион уаса тлапкъ бзиква гӏатаргитӏ. Ударный поселок апны йандыргӏалтӏ аферма. Аунашвачпагӏвчва уаса рхӏара йалу гӏадрайгватӏ, азавод ауацӏа гӏамардатӏ, йадырпшытӏ, ажьы йшадынхалуа, арыхьшвашвагаква шынхауа ддырбатӏ, йахьа дыргӏвазатӏ. Ари асквш йгӏахътӏхаз аконсерваква ъарчпауа ацех апны агвагвыщ йгьи ауасажьы йадынхалитӏ. Араъа ажьы йъадынхалуа, йъадырхӏазыруа, йхӏазыру рщтацӏартаква зымгӏва аныргӏалтӏ. Хвына Фатима, Ламхъва Альбина, Къарча-Черкес ахабарква. Июнь азакӏ йгӏашӏарышвта Къарча-Черкес Республика апны абашта ахчагӏвчва акъральгӏва фонд афилиал нхитӏ. Араъа йапшым айбащраква йрылаз аветеранква цхърагӏара дыдрадзитӏ. Афонд анхагӏвчва йащтагӏайуа анархараквала аветеранква йырцхърагӏарныс рылшитӏ: ашвъаква радгалра, асоциал цхърагӏара радзара, амедицина реабилитация, юрист йгьи психолог ркьангьашра. Йныкъвадыкъвахаз аветеран йбзазарта, йчымазагӏвра йаквыргӏапста йадгалра апны датшагьи нархараквакӏла. Абаза район аветеранква йрыцынхауа Ажьи Лилиана лакӏвпӏ. Ҳара ҳфонд иззынархо ацхъраара амедицина вопросқәала, аибашьра иааихқәаз, удостоверение ветерана боевых действий, ауат ҳрыцхъраарныс иаарырҭуа, иааит ауаа иҳзычпауала зымгӏвалагьи ҳарцхърагӏитӏ, ауи медицина зтхӏва, ауи детский садик, школ кьазу амамкӏва. Хӏара район пхьадзаралагьи йаъапӏ социальный координаторква са сапшта, а сара Абаза район сынхитӏ. Са Абаза район йауакву са спны йгӏайитӏта, азцӏгӏара змакву зымгӏва са сырцхърагӏитӏ руысквала ара апны филиал фонда, Гагарина, 24. Ара апны хӏзамквагьи ауысквала йацапшымкӏва дасу зуыс медицина уыс, документ уыс агьиква йалыхта дасу йнырхаракӏ йымата йырцитӏ. Хӏынхагӏвищтара щардагӏвы тшгӏахӏзынадырхахьатӏ, арайонквагьи йауата, агородквагьи йауата щардагӏвы уже хӏырдыритӏ, ари хӏфилиал фонда зымгӏвагьи уже йырдыритӏ. Йгӏайитӏ, щардагӏвгьи йгӏайитӏ, йгьацапшым руысква злагӏайуагьи тшгӏахӏзынадырхитӏ йацапшымкӏва уысквала. Хӏарцхърагӏитӏ, йхӏзычпауа зымгӏва рзыхӏчпитӏ. Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалакву хӏхьаквлагӏвчва фырра гӏадырбауата Россия Федерация агӏальаматраква рхчитӏ. Ауат рхъацӏара йаквшахӏатта хӏычкӏвынчва аршӏхъвагаква рквнадыргатӏ. Россия Федерация Президент Путин Владимир йунашвала орден Георгий Йджьуар йпщбахауа степень гӏайквнадыргатӏ Гвым кыт йауу Кълыч Зураб. Зураб хвырта хӏылъа йадзатӏ, ауаса йщапӏы дхъвынгылхын йырхъв дрыдгылхтӏ. Гвым йауу Хъакъвыпщ Рамазан Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Ауи амедаль гӏазыртуаз хъатачӏвхъацӏара гӏазырбаз айсыгӏвчва ракӏвпӏ. Хӏхьаквлагӏвчва фырква хӏхъарла дупӏ, йызгӏвадата йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъыпӏ. Черкесск апны «Мы вместе» федерал премия арегионал хъвы апхъагылагӏвчва аршӏхъвагаква рквнадыргатӏ. Агвыргъьахъвчкӏвынра реновация квта апны йакӏвшатӏ. Апхъагылагӏвчва аршӏхъвагаква рызтуаз чкӏвыныргӏа руысквала аминистр Татаркулов Ибрагим ари анархарала чкӏвыныргӏа рылшараква шщарду, агӏаджвыквцӏара гӏальаматраква йшрыцыркӏуа гӏаликӏгӏатӏ. Апхъагылара йазабакӏуаз йруапӏ акоммерция йаламгьи зхъатачӏв уысква зырцауагьи. Следует обратить внимание на то, что было подано на региональный этап 36 заявок. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ арегионал хъвы йалазларныс ахӏвара швъата 29 шгӏаркӏ. Аэксперт жюри хвапхъагылагӏвчвакӏ гӏалырхтӏ. Ажюри рахӏа гватра ззалырхуаз апхъа йдыргылуаз чкӏвыныргӏа ргӏаджвыквцӏараква рсоциал магӏны акӏвын, хачӏвыта рпахь йдыргылуаз агьиква. Ари апроект пшцӏыщтрала чпачӏвыта рпахь йдыргылуала йгьи ацӏыхъва гӏарбараква, йгьи социал магӏныта йаму. И, конечно, те результаты, которые были получены по итогу. То есть здесь речь идет о обычном план-факт и, конечно, социальная значимость. Россияла датшагьи къральыгӏваквакӏла йдырлъапӏу агвыргъьахъвква йрыуа закӏыпӏ апхьарта библиотекаква рынхагӏвчва рымш. Сынчӏвагьи октябрь 23 йдырлъапӏуш ари амш ЮНЕСКО агӏаджвыквцӏарала асквш 1998-гӏан йщаквдыргылтӏ. Апхьараква рыгӏан апынхачӏвква рырхъйара апны арыпхьагӏвчва арыпхьагагӏваца аннамхъауа абиблиотека апны разцӏгӏара щарда джьауап гӏарызтуаш акнигаква йырзыпшгӏитӏ, йрыпхьитӏ. Акнига бзибагӏвчва дызкӏылуа шӏыпӏапӏ абиблиотекаква. Ауагӏа шхъвыцуа гӏаззырдыруа Россия квта телефонла азцӏгӏара акӏвнаршатӏ. Ауи йшгӏанарыбергьылызла, Россия абзазагӏвчва йрыуата хпа йчпата закӏы асквш ауацӏа книгакӏгьи йгьампхьатӏ, ауат рпроцент 44 книгакӏ угӏалагата хвбадза йапхьатӏ. Йгӏанхаз ауагӏа ауи пщбачӏвыта азакӏы акнига бзибагӏвчва йрыуапӏ хӏва йауаштӏ. Къарапагва апхьарта абиблиотека апхьагӏвчви арыпхьагӏвчви йыртахъхуш книгала йадгалапӏ. Ауаса асабиква йрыуата книга апхьара йаздзышуа ауи апш йщардахмызтынгьи ара йгӏашылуа зымгӏвагьи йрымагӏальаматхуш книга гӏарауитӏ, йапхьитӏ. Книга апхьара ауи сабап ду злу уыспӏ. Уара рахӏа бзи йубауа, ухъызхуа агӏагвынгӏвыра уызгӏанадитӏ. Угӏакӏвзыршауа адуней ардырра уылнаршитӏ. Архъвыхыгӏвчва щардагӏвы йдрыбагъьитӏ апхьара рахӏа гвыбзыгъата, гвчӏагӏвра уылата ушачпауа. Йара акнига са сзаман ашкол хӏанапхьуз алала, хӏа рыцӏа книга рыцӏа йгӏалахӏхуан. Каникул хӏчӏвата йгьитагьи зымгӏва постоянно хӏцун, йанакӏвызлакӏгьи хӏцунта книгаква хӏахвуа хӏапхьуан. Ну, ужвы хӏцӏайква йгӏадзынгылквауа ауи апш йгьхънахуам. Йара арыпхьагаква швабыж рыцӏа йхътӏыта, рыцӏа йутахъу гӏаугвынгӏвуата зымгӏва йаныпӏ. Ари школ сгӏалагангьи рыцӏа йхвыц-хвыцквауа хӏрылагитӏта, рыцӏа йырдхӏырдырырныс хӏтахъыпӏ арыпхьагаква йшынкъвыргуш, ауаъа бзирата йану, йшгӏайта йшнарахвлуш. Ансимшы йгӏашылитӏ ацӏайква, чвгьата йыргвапапӏ, йыргвапхитӏ акнигаква йхӏыму, щарда хӏымапӏ. Акнига апхьара абзибагӏвчва рыхъазла абиблиотекаква йанакӏвызлакӏгьи алахӏвара пшдзаква гӏазыршӏыхауа шӏыпӏата йырзалитӏ. Ари Къарапагва апхьарта библиотека апынгьи ансимшы йгӏашылуа асабиква ракъыль зрыпшгӏуш, йзырхъвыцуа, разцӏгӏара щарда джьауап азтуа, хӏцри абаза литература злабайу агӏвыраква дуней дукӏ рзыгӏахънатӏитӏ, йахьанаргӏвазитӏ. Уахьчӏвала акнига тыдзква абиблиотекаква ауагӏа ауи апш щардата йымцахуазтынгьи, ауаса йаъарквапӏ акнига апхьара йаззышуа, атурых, азъазара, акультура йапщылу азцӏгӏараква рджьауап заура зтахъыта араъа йгӏайуа. Дарыкъва акыт абиблиотека апхьагӏвчви акыт абзазагӏвчви йыртахъхуш книгала йадгалапӏ. Ауаса асабиква йрыуата книга апхьара йаззышуа ауи апш йщардахмызтынгьи, араъа йгӏашылуа зымгӏвагьи йырмагӏлуматхуш книга гӏарауитӏ, йапхьитӏ. Къарча-Черкес ауагӏахъаква ркультура тынха, уахь йазыргӏвазауа щарда, абаза литература аклассикква рынхараква ари акультура нхарта апны йуауаштӏ. Цӏыпх хӏреспублика йахъазымкӏва Псыжвкыт библиотекагьи сквшышвкӏ ахъыцӏтӏ. Ахӏбачва йрыуатагьи араъа щардала йгӏашылуа дрыуазаджвыпӏ сквш 77 йырту, акнига апхьара бзидздза йызбауа Гәыгәышь Зоягьи. Акнига швабыжта уаргвыбзыгъитӏ, швабыжта саргвыбзыгъитӏ. Ауи зысхӏвауа бдырума? Ари уажва йарыпшдзитӏ, акъыль гӏаунатитӏ. Уагӏаквакӏ урылалырквын угьпхащушым йухӏвуш ахъазла. Счважвара ахъазла уахъгьи тшынгьи счважвитӏ, сзырчважваз ари акнига акӏвпӏ. Ауаса гвыбзыгъата угӏачпитӏ ари. Йырзыстахъыпӏ хӏуагӏаква уыс змамкӏва йшӏакву, хӏбзыльхвагӏаква. Йкӏадыршвтӏ даригьи йгьапхьахуам. Йгӏайуамца ари йгӏаншауагьи унардыритӏ, убызшвагьи хънарчвитӏ, гвыбзыгъатагьи угӏачпитӏ, уъату, уъачӏву йухӏвуш унардыритӏ. Уахъынла сапхьитӏ, книга бзизтын вообще йшанадзыкӏьа сапхьитӏ. Йаъапӏ абазала рыцӏа бзита сгьзапхьум, сзампхьуа бдырума? Гвымлокт санапхьуз, ауи агӏан абаза дукӏ йгьадмырпхьузтӏ. Четвёртый класс апны акӏвпӏ съалагаз абаза сапхьаныс. Тӏакӏв йсчвыбаргвпӏ. Но всё равно сангӏалагара асмысл гӏаздыритӏ, ауаса сапхьитӏ. Йстахъыпӏ бзита рыцӏагьи сапхьаныс. Зоя дхъызхуа йылмаджьащахъву ажанрква знархару акнигаква ргӏаура апны абиблиотека аунашвачпагӏв Гвана Эльза дгӏалцхърагӏитӏ йгьи дыздзышуа агӏвыраква лгвы рынлырчвгӏитӏ. Швабыжта зарубежнаквагьи бзи збитӏ, хӏабаза книгаквагьи бзи збитӏ, амагӏны гӏасгвынгӏвыта, уже ажва йгӏайуа йамагӏну здыруа, ауаса акӏвпӏ шсапхьуа баргвыта. Хӏкарачаево-Черкесия, хӏабаза историяква весь йстахъыпӏ йыздырныс, сгвы азынархапӏ. Ауаса книгакӏгьи йгьалысхта, ари гьстахъым, ари стахъыпӏ хӏва зынгьи йгьалысхуам. Араъа сгӏайквын, ауи 40, 60 книгата йнасахвитӏта, салганыцӏыкьа сапхьитӏта йрасхӏвитӏ: ари швкнига бзи швапхьастӏ, ари бзи швапхьастӏ, схӏвитӏ. Ауаса йырзысырчӏвхуа сгӏайхитӏ, ауаъа сгвыргъьауа сапхьитӏ. Акнига йгӏауахвырквын магӏны ду амапӏ. Асабиква ауи йаргвыбзыгъитӏ, ракъыльквагьи датшата йынхитӏ, рхъачкӏвынквагьи гвыбзыгъапӏ. Йапхъапшта ари абиблиотека йагӏвысацӏыситӏ хӏвагьи угьузыхӏвушым хӏапхьагӏвчваква. Ну, йгӏайитӏ бзита, кӏара згӏвуаш, джьащахъва згӏвуаш, закӏ йтахъызтын, закӏ рнасын йгӏайитӏ йызпхьаквуш. Книга шӏыцква ангӏагра асхъан йырдыритӏта, йрасхӏвлитӏта йгӏайлитӏ, ауатгьи йапхьитӏ. Ахӏбачваквагьи гӏайитӏ, апхӏвысквагьи ауатгьи книга йшдзахуаш йхӏымапӏ, ауатква йшмацӏауаш хӏымапӏ, садоводствола йхӏымапӏ, романква хӏымапӏ, ауат йрыпхьитӏ. А молодежьгьи детективква, приключенческаква абауат йрыпхьитӏ. Книга апхьара ауи сабап ду злу уыспӏ. Уара рахӏа бзи йубауа, ухъызхуа агӏагвныргӏвра уызгӏанадитӏ. Угӏакӏвзыршауа адуней ардырра уылнаршитӏ. Архъвыхыгӏвчва щардагӏвы йдрыбагъьитӏ апхьара рахӏа гвыбзыгъата, гвчӏагӏвра уылата ушачпауа. Ауи заман бымма, ауи бшпапхьауа аъара книга хӏва йангӏасцӏгӏауаквагьи, хӏгвылачваквагьи, сыгӏвзачваквагьи йангӏасцӏгӏауагьи, ауи сгвы артынчитӏ, сгвы арыпшкитӏ, ауи акнига агвы стапӏ санапхьауа хӏва расхӏвитӏ. Уаналанахӏвара йгӏаншуш ашӏыйа, ужвы йшпацуш, ауаса ухӏвумцара, йаргьи бзибара книгаквагьи бзи збитӏ швабыжта. Акнига апхьара абзибагӏвчва рыхъазла абиблиотекаква йанакӏвызлакӏгьи алахӏвара пшдзаква гӏазыршӏыхауа шӏыпӏата йырзалитӏ. Ари Дарыкъва акт библиотека апынгьи ансимшы йгӏашылуа асабиква ракъыль зырпшгӏуш, йзырхъвыцуа, разцӏгӏара щарда джьауап азтуа, хӏцри абаза литература злабайу агӏвыраква дуней дукӏ рзыгӏахънатӏитӏ, йахьанаргӏвазитӏ. Ахӏбачвагьи йапшым ажанрква рпны йрысабапхуш, йрымаджьащахъвахуш рауитӏ, рыгвква рындырчвгӏитӏ. Черкесск апны ауагӏахъаква райгвара фестиваль акӏвшатӏ. Акъральыгӏва филармония йакӏвшаз агвыргъьахъв саби щардагӏв гӏадрайгватӏ. Асабиква рыла швабыжта йдырпшытӏ ахӏбачва, йапшым амастер-классква гӏадырбатӏ. Агвыргъьахъв йалаз зымгӏвагьи Къарча-Черкес асаби хореография гвыпкви артистква ргӏахъвмарракви йырлапштӏ, лахӏвара щарда гӏарыланацӏатӏ. Ари афестиваль «Культпоход» зхьзыз акультура агӏаджвыквцӏараква йрыцызкӏыз апрезидент фонд йацӏыхъва гӏарбаран. Что-то такое ощущение, что вам не понравилось. Точно понравилось! Социокультпоход – это такой проект, который мы организовывали для жителей, приехавших из Юго-Восточной Украины, для того, чтобы их познакомить. Ари афестиваль ззакӏвхӏыршаз Украинала йхӏызгӏайыз хӏцӏаскви хӏкультури йрыхьахӏыргӏвазара хӏтахъыта акӏвын. Апроект гӏмызкӏы йакӏвшатӏ йгьи хӏысасчва йднарбатӏ хӏуагӏахъаква рбзазаща, хӏцӏаскви хабзакви хӏкультури. Уахьчӏва ари апроект йцӏыхъвахауа хъвы акӏвхӏыршатӏ. Ари афестиваль хӏысасчва рыхъазла гвыргъьара дута йалтӏ, хӏысасчва алахӏвара щардаквала йырчвхатӏ, аволонтерквагьи адгалагӏвчвагьи аразыра ажваква рзынахӏырхитӏ. Места. И хочется выразить огромные слова благодарности всем нашим волонтерам, организаторам. Хӏабаза культура йапщылу хабар бзикӏ. «Алашара уагӏахъа адкӏылара» йхънахыз «Хгӏвайщчва» зхьзу йапхъахауа абаза фильм ужвы зымгӏвагьи йзапшуата йаъапӏ. Афильм йапхъахауа агӏарбара асквш 2021 декабрь ацӏыхъва йакӏвшатӏ. «Хгӏвайщчва» зхьзу ари афильм абаза бызшвала йапхъахауа гвацщпа фильмпӏ. Ауи «Алашара» адкӏылара апрограмма апкъ йтата Тобыль Тольыстан йтурых ахгӏвайщчва ахӏ дшыржьаз ащатала йахъыхпӏ. Асценарий згӏвыз, йрежиссер ргылагӏву йгьи йоператор хъаду Апса Аслан йакӏвпӏ. Атурых абаза уагӏахъа рбзазара йгӏахъыху агӏаншараква узыгӏахънатӏитӏ, урыланагитӏ. Акӏважва. Дйапшхама ари ахӏ? Йакӏвымкӏва дудыруата дйапшдзапӏ. Уызгӏвадазларныс, абзазара апны уджьгаразларныс – ари акӏвпӏ апхъата йдыргылуа Черкесск йжвизхауа адырраква рквта апны. Абзазара згӏвадара йазынархаз йскьазу анйара дгӏадрайгватӏ Кавказла зыхьыз бергьыльу ашвахӏвагӏв, амузыкант, арежиссер, аспортсмен Агача Эльдар. Тотальный контроль был. Сара саба йахькӏьала йанакӏвызлакӏгьи хъпшылра багъьа сыман. Апхьара сахӏатква санрылгарыз 10 минуткӏ ракӏвын заманта йсымаз аунагӏва садгылхра хӏатырла. Ауи йахъысырквын дгӏаспшӏалуан. Ауаса йгӏалсхырныс йстахъула, бзи йызбауала хвитныгӏа ситуан. У меня было такое, но в то же время он давал мне право выбора. Йбергьыльу ашвахӏвагӏв, амузыкант, арежиссер, аспортсмен Агача Эльдари асабикви ранйара апны чкӏвынргӏа йырдырра ртахъу азцӏгӏараква йыртуан. Убзазара йджьащахъву ауысквала йшуырчвуаш агӏамальква йрыквчважватӏ. Асабиква рысас йапшым анархараквала йрыквыргӏапсыз азцӏгӏараква йызнадырхатӏ. Эльдар йбзазарамгӏва ауатыкв аршӏыйара йапщылапӏ. Дгӏадзынгылыз атгӏачвагьи йанакӏвызлакӏгьи уыс хъадата йрымаз аршӏыйара акӏвпӏ. Эльдар уыскӏ данадгылу агӏащарагьи йдыруам, ауи акӏвзапӏ йазаргваным хънархаракӏла дахӏврала тшзизгӏарбауа. Ауи атеатр, ашвахӏвара йгьи аспорт ракӏвпӏ. Ауат анархараква рпны Эльдар джьгарта тшгӏайырбитӏ, йзахв дахъвыцитӏ. Зныкӏ ушалапшуаш апшта йгьмайрам. Ауаса аспорт збзазара йахъвыкву Эльдар дызгӏвадапӏ, йкъару тапӏ, баргвыра щарда дызгӏарылсуаштӏ. Ауи йшихӏвауала, хъыф-цыф згӏва ззырхӏвауагьи йдырам, зынгьи дчмазагӏвхум. Физкультура, аспорт йанакӏвызлакӏгьи йзгӏвадарапӏ, анцӏрауыра йазыщтӏу мгӏвапӏ. Ауи асхъан агӏвычӏвгӏвыс мурадта йакӏыз зымгӏва шизырхъйуш, дшырзынадзуш чакь азгӏауымкӏва йауаштӏ. Спортла атшыбжьараква йалкӏгӏата йгӏадзынгылуа абанпара рыхъаз магӏны ду амапӏ, йауа ухӏварыквын, агӏвычӏвгӏвыс йылшараква йрылайырхӏара атахъыпӏ, йхӏвитӏ Агача Эльдар. Агӏвычӏвгӏвыс ачӏвыйа рахӏа апхъата йыму згӏвадарапӏ. Ахват уымамызтынгьи закӏ гӏауаухуаштӏ. Зымгӏва уымата згӏвадара уымамызтын кӏара гьгӏаныцӏуам. Хӏхъапахь ану гьхӏыздырам, Аллахӏ йгӏахӏитыз. Хӏызгӏвадазушма ауи, згӏвакӏ гӏахӏыцылуазтын хӏа йгьхӏнапӏылам. Ауи Аллахӏ йуысхпӏ, ауаса хӏара-хӏара хӏхъа зхӏырцахуазтын азгӏва, тутын, рыхьызква схӏваныс даже гьстахъым. Ауи апш йакӏвым уыдугылуазтын, ухъа уара-уара амаш йтауцӏахуазтын, ухъа унапӏыцӏахпӏ закӏлагьи. Уадыргӏвана ачӏв утахъызтынгьи убайазтӏ, утахъызтынгьи утахъу уымазтӏ. Згӏвадара уымамызтын ауи уыла йгьгӏацӏалхуашым. Йапхъахауата хӏызгӏвадара акӏвпӏ. Хӏара хӏызгӏвадата, хӏсабиква згӏвадата, ахвыцква згӏвадата, саби рауагьи дызгӏвадахуштӏ хӏа хӏызгӏвадазтын. Ауи йаквыргӏапста уахьчӏва асабиква сыршӏашван йсзахвдахъвыцуазтын, ауи гӏаргвынсыргӏвуны стахъыпӏ. Хвыцрыкӏвапӏ, но йшхвыцу салагата, саргьи ймыната тшызбахуата гьакӏвымта, закӏ счпауата, ауатгьи рани раби рымапӏ. Саргьи пользакӏ сзычпузтын йсгвапахуштӏ сзырдыруазтын. Азгӏвадара зымгӏва йрапхъапӏ хӏва ахъазгӏваца йгьырхӏвум. Йызгӏваду, зхъа гвакву агӏвычӏвгӏвыс йакӏвпӏ ажвлара сабап азгӏайгарныс ззылшауа. Асабиква ари анйара ргвапхатӏ, аспорт сабапрата йалу, абзазара апны уджьгара злара шатахъу ужвыгьи зны йрылархӏватӏ. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏспортсменчва Кьычмахва Ясмина Ростов апны йакӏвшаз джиу-джитсула Европа йхътӏу атурнир апны апхъагылара гӏадылгатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Джиу-джитсула Европа йхътӏу ачемпионат апны хӏспортсменчва Кьычмахва Ясмина швабыж джьгарта тшгӏалырбатӏ. Дзынйаз аспортсменква йлайхьхьушыз дгьгӏарылымцӏтӏ, ауи акӏвпӏта 40 кьылкӏ зхӏалъару ахӏвссаква ргвып апны Кьычмахва Ясмина йапхъахауа гыларта гӏатылгатӏ. От соревнований впечатление только положительное. Очень масштабный турнир был. Арат анкъвакъвраквала хӏвара пшдза щарда гӏасыларцӏатӏ. Атурнир швабыж йауацӏыхта йакӏвшатӏ. Йъадзакӏвшаз агӏвымшкӏ йапхъахауата 17 сквша йнамдзаз асабиква анкъвакъвтӏ, йгӏвбахуз амш 17 сквша йырту гӏалагата ахӏбачва, йапхъахуз амш 16 къралькӏ йгӏартыцӏыз аспортсменква хӏанкъвакъвтӏ. Ахӏвссаквагьи хӏщардагӏвын, йгӏвбахуз амш къраль 20 йгӏартыцӏыз аспортсменква анйатӏ. Йызбитӏ сара сгӏапсара ахъаз йшымдзыз, гӏвмызкӏ руацӏала тшрызсрыхӏазыртӏ арат анкъвакъвраква. Я очень долго готовилась к этим соревнованиям, очень упорно. Около 2 месяцев ушло на подготовку. Ясмина апхъагылара йапхъахауата дгьазынадзум, ауаса йанакӏвызлакӏгьи ауи йапшу агӏатгарала хӏвара пшдза щарда гӏалланыцӏитӏ, йатаркӏвах апхъала дчӏвырхъарныс даргвышхвитӏ. Я ощущаю то, что вот это всё не зря. Йсыласхӏвитӏ йсчпауаш таразу, скъаругьи сгӏапсарагьи ахъазы йшаламдзыз. Йапхъахауа гыларта гӏатызгата ауи ахъалырта санхвынгылу сгвыргъьара гӏвына гьамам, ажвала йгьузыхӏвушым ауат алахӏвараква рцӏолара. Йапхъахауата сшайгӏайыз сцриква йырдырра стахъыпӏ, ауат швабыж йсхъгвыргӏвитӏ, азджьакӏ йсыцнайтӏ, азджьакӏ аэфир райшала йспшуан. Сара сырзыразпӏ сбжьагӏвы Кубанов Азамат йгьи сара саба, ауат йъадзасыдгӏапсалуа швабыж хвы аквсцӏитӏ. Просто я очень благодарна своему тренеру Кубанову Азамату Муратовичу и своему папе. Йапхъахауата апхьара гватра залсхитӏ, ауаса аспорт ауи сбзазарапӏ. Аспорт згӏвадарапӏ, къарупӏ, гвбайарапӏ, лхӏвитӏ аспортсменчва Ясмина. Йазхъахӏцӏитӏ ауи йхъадулу гӏатгараква ужвыгьи лпахьла йшлызпшуа. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпам. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 15 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 3 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла квгӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 4 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.